Teia te kura o te rongo. Nō mai, kia ʻakariki au iā ʻoe. Kia ora, kia ora, kia ora. Tino kura ariki, tino kura mataepo. Ora mai. ʻAkamaro kura ia. Teia tino kura. ʻAkamaro iā koe ki tō maro ariki. Kia orāna tātou kātoatoa. Teia rā mānea. E aroa takakē atu teia nōku ki te au taeake, te au mangamanga o tō tātou matakeinanga, ʻo tei rere mai nā roto mai i te mārewa tō Nūtirēni mai, te māuruuru o ngā maru ariki, tērā katoa, tō Rarotonga, te ui ariki, nō tō kōtou katoa, tō Araura enua, tō Akatokomanawa, tō Nukuroa, kia orāna tātou pouroa i teia rā mānea. Mē ʻaere ana te ʻāpiʻi, ʻaere mātou ki te roto, ko te ʻangaʻanga e mua mai vai. Te ʻangaʻanga ia i te au uki tamariki o tō mātou tuātau. ʻAkarērē mātou, ko vai te tangata ka tae vave ki te tai tua o te roto. Rāraki ka tarai ʻoki mātou, ka tipu mātou i te tai rākau nā mātou, kake mātou ki runga e oti. Ua, mē reira. Mē oti tā mātou mou mai vai, ʻoki mai koe i uta, ūna koe i tāu rākau ki raro i te tai ngāike, kore tangata e kite. Ū mou mai vai. Mē ʻoki mai ki te kāinga, ka ui mai tōku māmā rūʻau, kua ʻangai ē te puaka? Ka pau atu ē, ʻāe, kua oti te puaka i te ʻangai. Kāre i ʻangai ana te puaka, ʻapai ana tērā parākai, tiri ki roto i te tuenue. E oti, ʻaere mātou mou mai vai. Ā, kua mou mai koe? Ē. Neke mai kia ongi atu iā koe. Ongi mai te rākau tua, ʻāe, e unga rikuti pākau, e rikuti ana te roto. Ō, ʻaere, ʻaere mou mai.